E muai faafeiloai atu i le faafofoga tapuai a le atunuu, aemaise o le maemo mai ia Samoa so o se tafa o le lalolagi i le tautua lelei a le EFKS TV. E ofo alofa atu ma faafeiloai atu. Manatu lava a o le i aga i le tatou polokalama, e i ai lava upu e fai i eleele o le falesafune, ia, e moe lava le ufa e toa le paipai. Faigata oe le atunuu pele, ia, o oe lava o le atunuu ua uma ona tofi. E leai se poto ma se vave e mafai ona ia autalatala, e tau ina matou faapito foi moana ma ofo alofa atu ma faafeiloai atu aua lou mafuta mai i lenei tauafiafi i le polokalama e masani ai po Aso Lulu ma Aso Faraile taitasi i luga o le tautua lelei a le EFKS TV po o le televise a lou aiga, le polokalama ua faaigoaina o le Soalepule. I lenei foi faaiuga o le vaiaso, ia ma le maimoa mai faafofoga a le atunuu, ia lea ua maua le fesootaiga ma le Afioga i le Taitaifono, o le Afioga i le Minisita, le Susuga i le Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao, ia ua lava le faaauauina o le tatou faasoa, ia aemaise o le logologo puialii pea o le mamalu o le tatou atunuu, ia ma tali foi nisi o mataupu o lo o tapisa ai ma laualuga faatalanoaga ia ma Samoa i lenei foi vaitau. Momoli ai le agaga faafetai ma le faamalo i a tatou paaga lagolago i lo latou sao ua afai ona molioo lenei tautua i maota ma laoa o Samoa. Afio maia lau Afioga i le Taitaifono, malo le lagi mama, malo le soifua manuia, ia malo foi le usufono i lenei vaiaso, ia malo foi le tautua i so o se faiva ma so o se auaunaga o lea o lo o e palelaei ai aua le tautuaina o lo tatou atunuu. Malo le lagi mama, maia le tanoa ma le saunoaga Samoa lea ua faafofoga tapuai i lenei tauafiafi. Ia, faatalofa atu i le agaga faaaloalo, le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia ua maua mai foi le tatou polokalame o le Soalepule i lenei foi itula o le afiafi. Samoa atoa i ona tulaga faalupea i Samoa nei, ia, i le paia maualuga aua ia aiga ma tama, tama ma aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai, ia ma le Vaa o Fonoti. Paia ma le mamalu Samoa uma o lo o alaala ma papaaao i fanua, tainane foi le paia o Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Vasega o Aiga Sa Levi, ia faatalofa atu i le agaga faaaloalo. So o se fatafaitaulaga, ia po o so o se tovine foi o lo o tatalo ma nonomanu aua se manuia o Samoa nei ma a taeao. Faatalofa atu i tatou sponsors aemaise foi le paia maualuga o paaga masani a le tatou polokalame o le Soalepule. Soifua manuia Tapuala. Faafetai i le Atua ua maua foi lenei avanoa ta te feiloai ai. Ia lava e vaavaai atu i sulu o le tino o lo o faapena ona ina le masina, maua le soifua laulelei. Malo le soifua manuia. Talofa lava. Ia, o le tatou faafetai lea i le Atua ma le saunoaga foi i lau Afioga i le Minisita. Ia, ua manatu lava i le faalavelaveina outou faiva, aemaise le alota o le Palemene, ia ona o se tasi o mataupu taua tele o lea o lo o lauliliuina i le taimi nei. Ae malo foi le onosai, malo le faatoatoa, manatu lava i le tele o ou faiva, ia, o lea lava e faavagavaga lou taimi ina ia mafai ona faataunuuina le tatou polokalama o le Soalepule. Ia, i le faafofoga mai a si o tatou atunuu, manatu o le a talamea faasolo, ia e pei lava ona masani ai le tatou polokalama lenei, e muai lava i le Matagaluega, lana auaunaga ma le tautua, ia ona toso foi lea o le faalau i itu tetele ma itu e fia o le tatou atunuu i mataupu o lo o fesiligia ai le Afioga i le Taitaifono, faapea foi le Aiga Kapeneta. Lau Afioga i le Taitaifono, ia, o lo o matauina pea le faagasologa o atinae a le Matagaluega ma e le o nofoai. O lo o i luga o le upega tafailagi, ia ma so o se ala o faasalalauga, ia le auaunaga ma le tautua. Se tasi o poloketi o lea ua amata ona see mai luga, aua o le tele lava o taimi sa le iloga. Atonu foi sa le toatele nisi latou te amanaia pe agai i ai. A lea ua amata ona ave i ai le faataua a le Matagaluega, o le faafaatoagaina lea o pi po o lagomeli, ina ia maua le hani aua le oloa auina atu, aemaise lava la o totonu o le tatou. E mafai ona aumai le tofa i lau Afioga, ia aemaise o le faataua o le Matagaluega lea ua ave i ai lea foi auaunaga lau Afioga. Ia, faafetai. O se tasi lenei o atinae o lea ua matua lilifa i ai le talitonuga a le tatou Matagaluega, aemaise foi ua i ai le lagolagosua a i latou ua i ai le tomai. Ua tele tele tausaga o faasolo mai le tatou atinae lenei, ae sii matuu ona e tele lava faafitauli. Faafitauli muamua, e le o i ai se poloketi e uunai ai le tatou faamoemoe lenei. Sa taumafai pito tasi lava i latou sa taumafaia. O lo o i ai foi faafitauli sa le mafai ai ona maua se fesoasoani i le tatou Malo. Ia, aemaise le tulaga o le sailiga o maketi. Leaga e tasi lenei fua faaeleeleaga e ese le strict. E le gata o honey e auina atu i fafo, a o honey mai e auina mai i totonu o le atunuu. O le honey, e le toe tau faamatalaina o se tasi o atinae e taua tele i faifaatoaga. Ona o le pi lea, o le pi lea e tatou, lea e tau e tatou, o lea e maua mai ai le tuamalie o le honey. Na te faia le galuega tele o le faatautuufua ma fua lelei ai fugalaau, fualaau aina, fualaau taumafa mata, ma so o se fualaau lava i totonu o le atunuu. Pollination. O ia na te faafeusuaia tulaga o le aumai mai o le tane i le fafine, fafine i le tane, ona faafeusuai le pi. Ioe, o le tele ia o lona scientific value. Ma e taua ai la le tulaga lea o le toe faatupulaia tele o tatou pi, aua o i ina e fua lelei ai laau. E ta te vaai lava i le tulaga o fuafuaga a le Silisili Ese e matautia. Matautia le galuega e fai e iniseti, ae faatupulaia ma faatupu lelei ma fua lelei ai ia fua faaeleeleaga. O Samoa lava ia, ua agai le tatou Matagaluega e matua uunai lava. Faatulai foi le tele o faalapotopotoga le au beekeepers i Samoa ma latou le au bee farmers e matua toe taui lava le mea lenei o le galulue faatasi ia ma saili fesoasoani e mafai ai ona tagolima i latou o lo o taumafaia. Ma i ai nisi o alo o le atunuu ua mautu a latou pisinisi tulaga o vaega eseese tau faatoaga, vaega eseese tau fale gaosi mea ma mea faapena, o lea ua aafia nei. Ua aafia nei i totonu o le faalapotopotoga lenei e matua fai lava ia lava ma tele, commercialization. E masani ona tapisa ai tapuala. Ma o le faamoemoe ina ia gafataulimaina. Aua aua o le mea tele lava le faafaigata o le fauina lea o pusa. O le fauina o pusa e le i lalo ifo o le 1500 i le 2000. Tala ia, pusa ia e o pi tau tuufua ai. Ioe, e tatau lava la ona fai aoaoga lelei, trainings lelei, ia ma mea uma lava e gafataulimaina ai e le tagata na te manaomia ia lana atinae faapea, e mafai ai ona fai mea ia. E leai ni mea tele na ona ave lava o mea nei, pau lava le mea ia maua le faapaologa e mapu i ai. Ona faapena loa lea ona fai aoaoga o le siaki, tapena, faamama, ia ma i ai le tulaga o le faamoemoe ia sao le tulaga o le galueaiina. Ua i ai nei la le faamoemoe o lea ua tapena le Faalapotopotoga pi tele i Samoa, a ua tuufaatasi ai la ma faamoemoega o lo o Taitaifono ai pe Peresetene ai le susuga ia Richard Wetzel, se tasi foi o faifaatoaga commercial a le tatou atunuu, e le gata i lafumanu, e le gata foi i popo ma koko, e faapena foi le vaitaumafa. Faapena foi la lea ua agai nei i le honey. Ma o nisi o le atunuu ua fai lava si taualoa, e i ai le afioga ia Tuiaopo, Andrew Aliki. Ma o latou na, ia, ua latou taumafai nei i le tulaga sili ona faatuputeleina ai le agaga e galulue. Ua e manatua foi e tatau ona i ai ni tagata e taimua. Ia, mo. O latou la nei e i ai seleni e le faalagolago le Malo, e oo lava latou e fai. Ae silasila foi i se tasi foi o tamalii foi o le atunuu ia Faimalie a Charlie Aliki. Ia, ua e silasila foi i ai i mea uma o lo o i ai togafala, togafai, o talo lea e ave i fafo, lafuaa, lafumoa. O ituaiga, o ituaiga commercial level na lea e tatau ona tatou i ai. O ituaiga na lea e manaomia i le taimi lenei. Ma o tagata faapena e tutulai e mafai ona latou faipaaga e oo foi na o latou, lea tatou te vaai ai lava le suauu popo foi lea e sau mai Savaii. Popo Savaii. Yeah. Ah, Savaii popo. Ah, o ituaiga atinae na lea ua tilotilo i ai le tatou faigamalo i le fesoasoani tuusao. Ia, e lagolago lava la i le tatou mea lea na uma nei o le tatou Export Authority lea na tatou talanoa ai. Pei foi ona ta talanoa le la vaiaso, ua tele ma anoanoai suesuega ua uma ona fai i le SROS, e manaomia la tagata faapea e o atu latou e piki. Ma e le gata la i le honey, ae te silafia Tapuala, o le honey lea ua faanumera tasi nei i se tasi o poloketi o lea ua agai i ai le taumafaiga fou. Mai le honey, ua i ai le polokalame o lea na faataatia i le masina lenei, e sa aofaga uma i ai ia i latou o lo o i ai le avanoa latou te totoina ai le niu, o le koko ma le talo e amata ai. E taua o le Hand in Hand Initiative. E galulue faatasi ai ma le FAO. O lea la na ao uma manogi i le masina lenei. E faatulaga ai le tulaga pei la o le mea lea ua faatino e se tasi foi o kamupani mai fafo mai Amerika, o le Serendip Gold. Serendip Gold. Na latou mai le 19 le 2016. Ma ou sainia ai le feagaiga sa faipaaga ai ma le Savaii Popo. Ia, ua e silasila la i ai i le taimi lenei, ua matuai tupu lava le faiga paaga lea. Ma o le a tele tagata e moomia ai le toe totoina o niu ma le maketiina o le niu e fai ai apa peepee ma le suauu popo. Ma e le mafai tatou toe alo o tatou mea na Tapuala, o tatou fua faaeleeleaga na ua tatou iloa ma mautinoa, o i e maua ai le tamaoaiga faaauau toe umi lona aoga mo le atunuu. Popo, koko, mo le taimi lenei. Ma le tatou, o le popo ma le koko tatou te faitau tupulaga. Mo. Umi. Ma e le toe taumaseina e au le fua o le niu agai i le 10, 20 tausaga, 30 tausaga. Faatoa tulai loa lea le mea lea o le paoga ma mea faapena. Faapena foi le koko. A lea la e momono atu ai ma le tatou talo o le ituaiga mea foi lea 7, 8 masina ua harvest mo le tupe televave. O le faamoemoe la o le tatou Hand in Hand Project lea na ao nei. Wala mo lou silafia. E na ao nei ia Aukuso, Setema, Oketopa. Ou te malaga faapitoa ai i Oketopa i Loma, Italia. Fai ai le feiloaiga ma kamupani uma lava ua latou faailoa mai le FAO e latou te omai fia teu faafaigaluega a latou tupe i Samoa. O nei foi tagata, e le faapea na nonofo nonofo omai. O lea ua vaai mai e i ai le avanoa ma le potential ia Samoa, ona o Samoa e numera tasi lana popo ma lana koko, aemaise la le tatou talo o le mataiai o le atunuu. Ae lautele, ae lautele isi fua faaeleeleaga e fia ai la ma le honey, tatou ava, ia ma isi a tatou fua faaeleeleaga ua matua alagatatau ona tatou taamilo i le mea lea o le commercialization. O le mau na aumai e le pule o le FAO ia te au, o le avanoa taua lenei ua tatou lalaa atu loa i le isi tulaga o le commercialization. Faatuputeleina faatoaga tau tupe maua mo le atunuu. Ma o tupe e faaagaga e aumai e tupe fou e le i ai muamua i totonu o le tatou atunuu. Ma o le tino i tupe lea i lalo ifo 50 miliona Amerika sa faamautinoa mai ia te au e le vaega. Ae fua le tatou portion e maua pe a maea ona fai uma suesuega ma mea uma ia. Ou te alu i loma e table i loma i luma o le aufaipisinisi uma nei, all these investors. Ioe, i totonu o le fesootaiga faatasi ma le Malo, tatou Matagaluega o le FAO. Ona o tulaga nei, Tapuala, e le se mea foi lea e faataga tilotilo mai pe mafua i se ana omai. E mafua ona naunau ma i ai lo latou tulaga o le fia omai, e vaai mai, o lea e lilifa le tapenaga a le faigamalo fou i le auala e atinae ai le atunuu ma maua ai taaviliga o pisinisi ma manuia ai ma latou teugatupe o lo o fia omai i totonu o le atunuu. Ia, ma o le fiafiaga lena, e le laitiiti le agaga sa faatumulia uma le Sheraton Aggies, le aso na fai ai le faatalanoaga o le mataupu lenei. E ao uma ai le tulaga o le capacity, capability, food supply, ma le continuous supply, ia, ma mea uma na o lo o faagasolo i le tulaga e mafai ai e tatou ona tatou faataavale. E le mafai ona tatou le mafaia. O lau lea tala ma le talitonuga. Leaga sa tatou fai muamua. Tatou fai muamua. O le tele ma le anoanoai o tatou fanua lea e i ai, e le i taitai uma ona faaaoga. Ua alu alu fanua o le Malo ua amata ona uma ona lisi, faatau isi. A o fanua o tagata tumaoti, tagata tutaitoatasi, fanua faaleaganuu, ou te talitonu, o lo o tele le avanoa e mafai ai lava ona faasolo le atinae nei. Ma o le talitonuga lena, Tapuala, pei ona e fesili mai i le honey. Ia, e tasi lena manulauti o lea ua tatou tilotilo i ai. A o le ata lautele, o le a filifili e tatau ona maua se tatou 10 ituaiga, ituaiga fua faaeleeleaga e tatau ona tatou uunaia i le tulaga lautele, ina ia mafai la ona faalalata mai tagata ia i inei e omai e teu faafaigaluega. O le isi itu na fesili ai pe faapefea ona fai, ia, o le tala leo malie ma le tala lelei i le atinaeina o le tatou poloketi miliona, e 60 i le 70% e lilifa i fua o faaeleeleaga ma faatoaga. O lona uiga ua talitonuina e tagata nei, fea lava le fua o faaeleeleaga e tuu atu i nuu ma itumalo, e toto uma e tagata leaga o lea o le a maua le tupe lautele. Ioe, e pei o le mea foi lea e sa tatou talanoa ai lava, e ese lava le mea o le faigaluega le kamupani ma le Malo ma Faalapotopotoga Tumaoti, kamupani tumaoti. E lau faigaluega lava oe mo oe. Aua foi e le iloa e le tagata ma le Malo au oe tupe maua. Pau lava le mea e iloa ai ua vaai ifo ua alu ifo lou tamaoaiga, ua alu ifo au atinae. Ia a o nei mea uma lea e faasolo, ia o le tulaga o lo o maua fesoasoani, a e silasila la i le tulaga i le tatou $51 miliona i tausaga uma, 60% o lea e lilifa i le aufaifaatoaga. O le faasologa lea ua tatou alu ai i le taimi lenei. O lona uiga, e le tatau ona to i vasa tulaga o mea faigaluega ma mea uma nei e fai. E tatau ona fua mai. Ia ona fua mai lea e ave i fea? Ia a o lea ua faatalitali atu foi le isi itutino o le Malo, saili maketi ma lau, ia maua le tamaoaiga mo tagata uma. Manaia. Taua le faasoa i lau Afioga i le Minisita, ma o lea foi faafofoga le tatou atunuu, aemaise lava le aufaifaatoaga. Ia, aua e pei o le tala leo malie lea e faaosofia ai ma galuega, ia ma le lagona o le aufaifaatoaga e tulei ma uunai a tatou atinae nei, ona o le lumanai manuia o le atunuu, aemaise lava le lau Afioga i le Minisita. O le tulaga o le honey aua e molimau nisi, e sili atu nai lo le suka lea e avatu i fafo, i le ti ma tulaga faapena. Ou te iloa a oo ina lava le sapalai e ono mafai foi ona faataunuu lena fuafuaga i totonu o le tatou atunuu lau Afioga. Ia, ua tatou iloa lelei le aafiaga ua tatou i ai i le mai suka. Tatou iloa lelei lava le tulaga tuga o lea ua tatou i ai i le taimi lenei i le aafiaga ona o le tulaga o faamai le pipisi, toto maualuga, suka, ia ma tulaga atu, o le ate, o le puta, tino, o le gugu, ma mea uma faapena. A mafai ona tatou tutū faatasi, e mafai lava ona tatou toe fulia le cycle o le mea lea ua aafia ai tatou, ona ua tatou taumamafa faalagolago tele i taumafa e aumai mai fafo. E mafai la ona e saunoa i le mea lea, o le liliu o le honey i le suka. This is a natural sweet. Moi lava. Tulou lava, ia, ma nisi foi tulaga o le faamoemoega ina ia mafai ona i ai le replacement o mea ia tatou te mamai ai, tulaga o mea lea tatou te taumafai i ai. Ae silasila nei i le mea lea e ta te talanoa ai pea, o le tatou faalagolago i le aumai o aano o manufasi mai fafo. A o nei manufasi, 6, 7, 8, pe tausaga atoa foi le mea ua leva ona tuu aisa. Ae tele lava le aafiaga mo tatou. O le gaosiga foi o nei taumafa tatou te le iloa po o a mea ia e gaosi ai. E i ai tulaga... Vailaau. Ia, o mea faapena. Ae tatou te le iloa po o i lea e uluulu matafolau mai ai faamai ia tatou te aafia ai. Ia, e faapena se tala leaga o lea ua tatou matamata. O mea lava sa mafai ona tatou faia mo tatou. Aua e le na ma se laina e silasila totoa lelei i le mea sa soifua ma ola mai ai Samoa i aso ia. Ia, o le vao ma le sami, uma loa. E i ai ma nisi mea i tua atu. Tulou lava, atonu e faaopoopo i ai manufelelei le pea ma le lupe. Ioe, ia ma nisi manufelelei. Tatou atu i tulaga o taumafa aina ma tulaga taumafa mata ma fualaau faisua. O le anoanoai lena o mea sa tatou taumamafa ai tatou, ia tatou fua o fualaau aina. Ae a nei? Ua sau le grapes, ua sau le pea, ua sau le peach, sau le moli, sau le apu. A o mea nei, e le ni a tatou mea. A o lea lava ua faatuatuanai e tatou fua o faaeleeleaga sa tatou ola ma masani mai. E i ai lava la le itu taua e mafai ai ona tatou liliu i le tulaga sa tatou soifua ma ola mai ai. Ia ma tau tuutuu mai la i lalo le mea lea ua tatou aafia ai i tulaga o faamai le pipisi nei talu taumafa nei. Aua e silasila totoa lelei i ai Tapuala i le taumafa felesi o tatou matua. E a faitau loa le tagata i le 80, pai ia le 90, 100 tausaga. Ae vaai foi i aso ia, e le fou le mea lenei o le tapaa a le tatou atunuu. Ae a, e sili atu le au taumafa tapaa i le au taumafa tipi ma le au taumafa tapaa Samoa i aso ia na soifua umi. Aisea? E leai ni vailaau. Ioe, o le lausului ma le tipi Samoa. E leai ma ni mea. E a o le taimi lenei i le fotuai mai a le tapaa papalagi, ia ua faaopoopo loa i ai ma medicine e tupu ai lou manao pea, manao pea, manao pea. Ia ma le tulaga ua faaosofia ai loa e maua ai loa ma faamai la ia ua tatou vevesi e tausaili se fofo. Ia ae pei o le agaga lena, o la e i le tagata lava ia lona soifua. A o le tiute o le Malo i le taimi lenei, o le taumafai e faalaitiitia mai i lalo le aafiaga. Ia, aua o le mea e sili ona tautia i le taimi lenei Tapuala, o lea ou te molimau atu i le Kapeneta, e le i lalo ifo o le 10+ gasegase i vaiaso uma. Ia. Moi. Vaiaso uma, vaiaso uma. Ave i Niu Sila, saili fo, ave i Initia, saili fo. Ma o se tatou tupe tele saoasaoa lea. Ioe, se i loma se taimi se i ta saili pea i le susuga i le fomai, susuga i le Minisita. Ia, e afio mai pea e fai sana saunoaga i le mataupu, ae e le gatia. Tuala, tele le aafiaga mo tatou. O lona uiga, e tatau ona tatou mataitu, tatau ona tatou vaavaai i le auala e sili ona tefe saogalemu, ua mai soifua maloloina si o tatou atunuu. Malo faafetai. O le taua lea o le taulogologo o le Matagaluega o Faatoaga, pei foi ona malie i le saunoaga i lau Afioga i le Minisita. Ia, o le matau mai lea lo tatou atunuu, aemaise lava e faatupu manatu. Pei foi ona malie i le tanoa i lau Afioga, sa tele ni tatou faalagolago i oloa e auina atu i fafo. Ia, ae pei ona malie le faasoa, a oo lava ina tofu le aiga ma le latou foi faatoaga pi aua e faigofie e pei ona malie le saunoaga, ia e le toe faalagolago i le suka ma oloa e auina atu i fafo mo la lea vaega. Ae o le faagasologa pea o galuega a le Matagaluega, e i ai le manu lea ua maua faamatalaga ua taunuu atu i totonu o le tatou atunuu. Ia, o se manatu foi o le vaega o le Ofisa o le Quarantine o lo o i lalo o le vaavaaiga a lau Afioga i le Minisita. E mafai ona aumai se faamatalaga ma saunoaga i lau Afioga pe na faapefea ona sao atu lenei manu i le atunuu? Ia, a o le a lona aafiaga tele pe afai e le faatamaia ma aveesea, ia, mo si o tatou lava atunuu e le masani ai? Ia, e fai si maaleale o le mataupu. Ma e sa ave lau faatonuga tuusao ina ua ou maua le tala e uiga i le mataupu lenei. O lea foi e fai le sailiiliga aloaia a le Matagaluega o le tatou faaasu, tatou quarantine biosecurity, ma le Matagaluega a le Siosiomaga, po o fea tonu lava e oso mai le manu faalafua lea. Ma e le se tulaga e tatau ona tatou faatamala ai. Leaga e tatou te le iloa po o a tua o patatua i lea foi ituaiga manu pe afai e maua i inei i le tatou atunuu, ma e tatau ona faatamaia i se taimi vave. O le manu lenei, sa laumaluia mai foi i le atu Aleipata. Ia. Masalo fai mai o se container foi na aumai, ae sese mai ai le manu lea ua fealofai ua iloa e tagata i tua, ma sa fai foi i ai le galuega maua. Faapena foi la le manu lea i le taimi lenei. O le masaloga lea e i ai, faapea o ni paipa na aumai. Ei. Paipa mo galuega a le Matagaluega o lo o fitoitonu ma le tatou vai taumafa. Ei. Ia, o la lava la e saili pe faafefea ai na lafi mai totonu o ala paipa nei. Paipa. Ioe. Ma o lo o alu le galuega tele ina ia vaai pe fia, a pe oso mai Fiti. O le faamaoniga lena na aumai e Faauluuluga o le Matagaluega o lau CEO. Sa ou toe valaau foi nei ai ma apoapoa ia ia tautuana ia aua ne i faaletonu le mataupu lea, leaga tatou te le iloa. O lea foi e tau fofo atu le mailei puaa ia, ia ae te i ua oo mai le tama lea, ia. Te i ua oo mai i ni tulaga le talafeagai. Ae e avatu foi lenei avanoa i si o tatou atunuu, faailoa mai. O le tatou mataupu lenei o le mataupu fitoitonu mo tatou uma. E i ai lava se avanoa tou te silasila ai i ni manu faalafua e le masani ai le tatou atunuu. Malie. Faamolemole, ua faigofie fesootaiga i luga o le tatou Facebook, ia ma tatou upega tafailagi. Faamolemole le paia o Samoa, faailoa mai. E itu taua e tatau ona vave le tatou gaoioiga ina ia aua ne i faatupulaia. Silasila foi i mea uma nei aua e gatia foi le tatou malupuipuia mai pea i le tulou lava, mo lagi. O mea na aemaise o lea e tatou te tulalata ma i atunuu o le Pasefika o lo o maua ai mea ia. Ia, le alii lea o le mongoose lea, ia, o Fiti. Ia, it could be very dangerous. Ituaiga unwanted species ia mo tatou. Ae tatau lava ona tatou liolio ma puipui, ia ma ave foi le tuualalo i le atunuu. Felagolagomai ma galulue faatasi, logo mai le Matagaluega o Faatoaga e ala i le tatou biosecurity, pe logo le Matagaluega o Siosiomaga, ia, ia vave na tatou pue, ia ma faamuta, ia ma pue nei manu e tatau ona faamate, ia aua ne i afaina ai le siosiomaga, ia aemaise foi lo tatou soifuaga e masani ai ma le saogalemu, aua e le iloa foi pe te i ua osofai ai se isi e tetele mea. Ioe, e le se tamai manu le manu e fai si tele te i ua aafia ai foi se soifua o se isi. Ia, aemaise nei fanau. Malo faafetai. Ia, ou te manatu o lo o faagasolo lava po ua taunuu atu i lou ofisa ni uluai seleselega itumalo, aua o lea e tau matau atu i malaga taamilo a le Aiga o le Faatuatua. E o lea e tau fotuai mai se uluai seleselega Ausetalia. E ese foi le malie o lea faiga e felagolagoai le galuega a le Malo o lo o faagasolo. A o le a se finagalo o lau Afioga i le Taitaifono? Ia, o le malaga taamilo lava ia a le tatou Aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le faamanatuina o le 4 tausaga talu na tulai mai le Aiga Faatuatua. Ia, ae ua talosaga mai ai faapitoa lava le tatou aiga FAST i Brisbane. E manaomia se latou container meaai. E fai atu ia manaia. Oh. Manaia le lea la arrange lau exporters nei. Ia e faaoo atu ni tatou taumafataga i le aso. Ia atonu o se taimi muamua lenei o lea la faataunuu ai se tulaga o se faamoemoe o le auina atu o nai fua faaeleeleaga mo lenei taimi mo paia ma le mamalu o lo o alaala i Brisbane. Ia, fai mai loa lea pe a pe a faaigoa o le uluai seleselega atu i Samoa, e fai atu, ia o le a le mea o le a tuu ai? E leai se mea, e leai se mea o le a faagata ai fua le tulaga o le taumafaiga leaga o fua faaeleeleaga atu i Samoa. Fai atu lelei, pule a outou i le pau lava le mea ia gafataulimaina le avatuga o tatou fua faaeleeleaga ua avatu le auala e faataga ai le frozen commodities Australia. Ia na avatu ai laia e faatino ai mo outou. Na o se faatupu manatu lelei tele. Atonu lea ua amata i Brisbane. Ia, ae a lava ma gafataulimaina uma i tete uma i ai Canberra, Sydney, ia ma Melepone. Ia o le a le mea o le a tuu ai? Ae ua amata i i. Ou te iloa lava o nai investors ma nai exporters ia e avatu ia fua faaeleeleaga mo Australia, o latou foi lena lea o le a gafa ma le tapenaina o le tatou container lea, e pau tonu lava i Brisbane, le aso lea ua tuupoina e fai ai le latou uluai seleselega. Manaia. Taua le faatupu manatu. E le gata foi la o le atunuu, ia e faapea foi lenei Malo tele mo le agai i le lumanai, ia, o lo o i ai le aufaitofa latou te silasila i ai. Taoto le Matagaluega atonu o lo o faaauau pea na auaunaga i so o se vaega, aua o lo o i luga o le upega tafailagi. Le agaga faafetai o le mamalu o le atunuu ona o oloa o lo o maua atu, e le gata i le poloketi miliona, aemaise lava ia o le auaunaga fesoasoani a le Matagaluega. Ma e momoli ai le agaga faafetai ma le faamalo e le o toe na ma le laina i le faafofoga maua a Samoa. A o le matau atu sa i le tatou atunuu le failautusi a le UN, ma o lea sa molimauina a outou afioga i Minisita sa auai mo le faatalia, ia aemaise o le faamoemoe o lana faigamalaga e mafai ona talatala laualofo le saunoaga i lau Afioga i le auga o aute o lea feiloaiga aemaise lona i ai i totonu o le tatou atunuu. Ia, o le vaiaso lea na tea atu nei na afe mai ai nei le malaga a le Afioga i le Failautusi Aoao o le Malo Aufaatasi. Ei. Le susuga ia Antonio Guterres. O le o lea ua ou manatua o le faalua lea na afe mai. Ia. Faapea o le uluai afe lea a ua ou tau galo ia te au le afega mai o le alii o Moon. Manatua foi le Pae i le Utupua, a. Ua mua foi na finau i le avega o le suafa Tupua ua tau galo atu ai ia Tupua Moon. Ia soia ia. Ia, ana vave iloa, e se manu e valaau foi Faleata e le o mai e fai se faaaloalo ona e taua foi. Taua foi lea faamataosi na tatou faia na uma ane ai. Tatou vavalalata ma le UN. Ia ui o lea, e le uma aso o le Alii. Sa afio mai ai la le, o le mafuaaga o le afe mai i nei, o le tuuina atu aloaia o le foai a Samoa mo le Malo Aufaatasi. Ua au tausaga ua ova atu ma le 70 tausaga o mafuta Samoa ma le United Nations. To'o mai ai lea ma le tele o lālā o le Malo Aufaatasi, to'o mai le FAO, to'o mai le World Health Organization, WHO. Ia, ma isi lava mau lālā e tele o le aiga o le UN. Ia, mai nei la tausaga e tele, masalo ua ova atu ma le 50 tausaga, 40 tausaga, sa omai tau sue solo se mea sa nonofo lisi solo ai. Sa nonofo lisi solo ai i maota foi o nisi o le mamalu o le atunuu. Sa lisi uma i tai i le maota o le tofa ia Lauofo, Meti, Meredith. Matua sa i tai i le Magafa. Ia, mo. O ina sa lisi uma ai ia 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 le Malo Aufaatasi, UNESCO, ia o le World Health Organization, o le FAO. Sa fai ai le latou compound i nai mea na le ofisa o i le Magafa i Malifa, Matautu. Ia, ona ae ai lea o le tofa le Faigamalo 2016, o le a tapena se nofoaga mo le Malo Aufaatasi. A na faamaite mea la le FAO i le taimi na ou Minisita ai o Faatoaga i le 2016, sa tapena ai laia o le faamoemoe o le a sifi le FAO mai agai i Vaitele, i Vaitele, i le mea lea ua i ai nei. Ae peitai ane, ua silasila atu le Malo, afai loa la o le a sifi, ua sili ona sifi atoa loa. O lea la na foai ai e le Malo lena maota ma le fanua atoa lea sa i ai le malae hockey, i malae taalo a le Malo, ma le fale sa fai ai ia le media i le taimi o le tatou fono o le SIDS. O le fale lena na ou talosaga i ai e me'i atu i ai le FAO ma na talia. Sa ou vaai i le taimi lena Tapuala, ona e 600,000 tulaga o le lisi i le tausaga. Tupe tele tele i lau fua. Ia, na faapea lea a faapea e aumai le fale o le Malo, ua sefe. Sefe ai tupe alu mo le atunuu. Ia e uma ane, ua fai ai loa ma le finagalo o le Malo, o le a lifi atoa mai loa le tulaga o le fale o le UN. Lea la ua i ai le UN House, lea na e oo mai le taimi lenei, ia, o lea ua faaigoa o le One UN House. Lea la na afio mai ai le afioga i le Failautusi Aoao e tatala aloaia. Ma o le tulaga sili ma faafetai, ia, ua vaai mai le tulaga o le Malo Aufaatasi i le latou sao o lo o fai mai pea ia Samoa tausaga uma. E le o faatamala Samoa i le vaaiga o le Malo Aufaatasi. O lea ua tapena le Maota atoa ina ia i ai le nofoaga tutotonu lava ia o le Malo Aufaatasi. Ma o le Malo Aufaatasi foi ma ana compound e special treatment security level, high level of security and securing, ona o Malo e puipuia ai ia tulaga o faalapotopotoga faapenei, faapena foi ia latou caliber o le vaaiga o ofisa faapenei o le Malo Aufaatasi. Ma o i la lea na malaga mai ai ia le afioga i le Failautusi Aoao e talia aloaia. Ia, o so e toatolu matou Minisita sa i ai. O le sui o le afioga i le Minisita o Siosiomaga, ia, ma le Eleele o le Malo, suiga o le Tamaitai Palemia, ia, o le Minisita o Falemai, ia, ma le Minisita o Faatoaga e fesootai ma le tatou FAO. Ia, a o le tatou Minisita o Falemai, ia e feagai ma le tatou World Health Organization. O faalapotopotoga uma la nei, e fesootai vavalalata ma le tatou UN. Ia ma e lagona le agaga faafetai ua matauina le oo mai o le Failautusi Aoao o le Malo Aufaatasi. ia, ua latou feiloai ma taitai o le atunuu, feiloai foi ma le Tamaitai Palemia, ma le Palemia, ia, aemaise foi itutino eseese e fesootai vavalalata ai le tatou Malo, ia ma faaauau ai lava le galuega. Ma o le lotoa lea i Tuanaimato. Tuanaimato. Lea ua tapena faapitoa lava mo le Malo Aufaatasi. Manaia. Ae lagona le agaga faafetai, ia ona o le tofa foi na faamaite ai lea nofoaga, aua e tatau ona sefe malupuipuia lelei taualoa. Ia, na au silasila uma i le lotoa ma le fale. Ia, o le fale e tu i luga o le tumutumu mauga. E matua fai ma, ma siliaga, ia, ma tulimataiga foi o le fale e omai le lalolagi ma vaai, e le o faatamala Samoa. Oi lava. E le o faatamala Samoa i le vaaiga ma le puipuiga. E tatau ona mautu lelei le mea e tu ai le Ofisa Tutotonu o le Malo Aufaatasi. Ma o le mea lava lenei o le tatou faamanuiaga lenei. Ia, E momoli ai lava le faafetai i le tofa nai a tatou matua. Aua o le Malo Aufaatasi lava lenei mai le amataga. Malo Aufaatasi na omai faatalanoa le tatou Faavae. Faavae lea e vevesi ai i le vaiaso lenei. O le Malo Aufaatasi foi na omai faatalanoa le tatou Tutoatasi. O le Malo Aufaatasi foi, o lo o faatalanoaina lava mataupu uma o lo o maaleale i le taimi lenei. O suiga o le tau, o le siosiomaga, o meaai, food security, service, o le soifua maloloina, o aoga, sefe o totonu o le siosiomaga faaletagata, ia aemaise ai le puipuiga o atunuu, ia aemaise tagata i a latou aiatatau, faamasinoga, leoleo, o ai, lea lava tatou te vaai, o lo o soosootauau lava. Lea foi e o le tatou sao i le Malo Aufaatasi, ave a tatou tama fanau, tatou leoleo, tatou puipuiga o le saogalemu i isi atunuu e talosaga mai ai ia le Malo Aufaatasi mo le saogalemu. Ma e le fou la, e le fou le feagaiga, ma e tatau lava ona faaauau lea i se isi mea e sili atu. Ae mo lenei taimi, ia lea ua ave le tatou fale, fale na fau e le tatou Malo, a lea la ua faapito i totonu i le tulaga ua ave mo le tatou UN, ia ae lilifa atu ai ma isi tatou asosi. O le Matagaluega lava ia o Faatoaga ma Faigafaiva, tuu mai faatasi ma le tatou Pacer Plaza ma isi a tatou Faalapotopotoga Tumaoti e o faatasi ma le FAO. FAO lava ia o lo o faasaga lelei mai i Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva. Ma o lau matafaioi lena, o le puipui lelei o le FAO. Ina ia tali uma i latou manaoga i mea uma lava o lo o mananao e fai. Aemaise foi lea faatoa uma ona ta talanoa i le $50 miliona Amerika lea o tuai ia Oketopa. O mea na, ia, o mea o lea e afua atu i nei Samoa ma lona tapenaina. E ala foi na mafua ona faaoso le tulaga o le atinae sasaa mai, ona o lea e matau lelei e le pule fou lea i inei ia Miss Yao, faatumutumuga o le FAO, leai e le o faatamala Samoa. O vaaiga ma mea uma o lo o tapena, o lea e lalamua Samoa, lalamua Samoa ia lava taumafa, lalamua Samoa o le auina atu o taumafa, ia ma lalamua Samoa i le taumafaiga o meaai soifua manuia ai le atunuu. Le gata i le tulaga e puipuia ma le malutia, ia a o le soifua maloloina. E sili lava lau Afioga i le Minisita po o lau Afioga i le Taitaifono, o le amanaia i le latou matau mai e amanaia e Samoa lo latou foi, aua e pei lava foi ona malie i lau saunoaga i le tele o taimi ma i le a ese le mea o le a tau i ai le tautua. Ia ae faafetai i le faatofalaiga a le tatou Malo, ia ua faamatuu lea fale e tua i ai Malo faatasi ma ua amanaia le latou auaunaga i le atunuu. Galuega faavaitaimi lau Afioga, ua amata foi ona toe aliae mai, ma e le o vasai lava tausaga ia ma soifua maumau. E pei o lea tau ave lava le lagona i le manulautia a le Malo, ina ia taofiofi nai a tatou tama fanau i le o atu i fafo. E moi lava le tupe vave. E tatou iloa foi o le tupe vave, e vave foi ma saosaoa le malaga a le maliu ma le oti. Ae lau Afioga e toe foi lava le faamatalaga i le amataga, i le faatamala o le tuanai, tapenaga o ni avanoa faigaluega ma tulaga faapea, na afai ai ona mananao tagata e o i fafo. Afai foi ua faatino, e foliga mai e le i lava lelei na tapena taiala ma fuafuaga uma ina ia malutao soifua o nai o tatou tama fanau o lo o auina atu i malaga i galuega faavaitaimi. O le a se finagalo o lau Afioga, aua o lea foi ua maua toatolu foi lea ua maliliu i lenei vaiaso. Ia, Tapuala, e le o se e le o se tala fiafia lea mea mo tatou. Malie lava. I lenei foi vaiaso ma le la vaiaso ina ua taunuu mai le faamatalaga, ia, e le folo malie, e le folo foi filemu le tala na aumai ona o lea lava e tatou te matau, tulou lava, e le alu toatasi a le toalua, toatolu, toafa. E le i mavae atu foi le toafa mai Ausetalia, a lea ua sosoo le toatolu a tatou vaiaso lenei. Ma e manatunatu pea ma tomanatu, a tuufaatasi, ua le i lalo ifo o le 20 tino maliliu. Tapuala, e le taugofie le mea lea. Moi lava. Pe a tatou vaai i soifua maimau o le atunuu ua fano i le ala. E le taugofie. I se toa 20 ma le faatupulaia pe au lava ina lifi le fuainumera lea. Moi lava. Aisea? Ua ta maau le atunuu, i atunuu mamao, e saili le mea e ola ai. Moi lava. Pe a tatou tuu lava i le mea tuusao e tatau ona faaupu ai le mataupu lenei. Malie. Ua leai lava se isi option mai le amataga o le feosofi i le vaalele ma o ona ua fia maua le fesoasoani tulaga e tatau ona i ai. Ia, e Tapuala, e leai se agaga tatou te toe tusi ai le lima po o ai le mafuaaga. Ia. Leaga o le tiute o le Malo sa fai i lena taimi o avanoa, o avanoa ina ia maua avanoa e o ai o tatou tagata e faigaluega i galuega faavaitaimi. I le talitonuga e filemu, saogalemu, ma leai ni mea faapea e tupu. Ioe. I le taunuu mai o le tatou faigamalo i totonu, fai ai fesuiaiga tetele lava. O le aveese mai o le o le taupulega o malaga nei ma le fuafuaina o malaga nei, sa i lalo o le Ofisa o le Palemia, ua see mai i i i le Matagaluega o Leipa, lea sa tau faasaosao ai. Ia ma taumafai ai i ina e fau ni faiga faavae lelei, fau ni aiaiga faava o Malo lelei, ave ai tatou tagata i fafo. Ia aua ne i faia le mea lea e ave faatagata foi e tulou lava, na ona ave lava e faaaoga mo le taimi lenei a maea, ua uma na uma lea, ua uma na uma lea. Ae fai ni aiaiga maumaututu lelei, ia manuia le tagata e sau e avatu tagata, ma ia manuia foi tagata faigaluega o le tatou atunuu. Malie lava. E paga la lea na e matau lava, o la foi e faalogologo mai i latou na o i galuega faavaitaimi. Tele ia o faafitauli na fotuai mai, tele. Leaga e le i ai ni faiga faavae maumaututu lelei na tapena lelei e o ai tatou tagata. Malie. Ia, sa o lava i le tulaga o le mea ua i ai, ua i ai. O mea e faatonu ifo, tai. O le tipiga o tax, o totogiina o mea nonofo ma mamoe ma tausasami ai, o le mea ua i ai, ua i ai. Peitai ina ua aliae mai le tele o faafitauli ma le tele o mea sa tatou le taupuleina, ia lea la ua tau i fafo le ataata o le mea sa tatau ona tapena lelei. Ia, i le taimi lenei, e le tatau ona toe nofoai le Malo, ua tatau ona fai se fuafuaga a maioio ma ia matua faamau faailogaina le mea lenei. o le tutupu o faalavelave tatou te le manaomia. Ua o atu nai tatou tagata i o, e le laitiiti le tele o soligatulafono e aafia ai le ava malosi, e aafia ai foi ma tulaga o fualaau faasaina. Ia, ma ua amata na tulou lava, ua leai se control le amio pulea o nai tatou tagata. Ia, o le taimi lenei o lea faatoa maea lava na tapena e le faigamalo ia le policy e puipui ai le o o tatou tagata i fafo. O le mea foi lea lea sa tu ai lava le mataupu lenei o le faafoi o le pikiga o tagata faigaluega, e piki mai le pule mamalu a alii ma faipule. Aua foi o le malu lena e leai se isi e soona alu soona ulavale ma fai se mea, aua e fefe le toe foi mai o lea e faatali atu le nuu ma le itumalo. E i ai tapu, e i ai ia malu puipuia, e omai ua i ai iugafono e i ai lou faasalaga pe a e le usitai i tulaga o mea faapea. Peitai, ua tuuavanoa lava i le saolotoga, lea la ua tatou vaai i le taimi lenei, ua tele ai le aafiaga mo tatou. I le matau i le 20 tagata Tapuala, e le se mea faigofie. Ona a manatu lava i le amataga, ua leai se isi option. Faapea e nofo ai se tagata i inei e maua se tupe i inei, leai. A sau loa le ofa ua maua le tupe i fafo, pau lava le mea o le oso lava i le faigaluega maua mai le tupe. Ma ua tatou vaaia foi i fua lelei na maua mai e i latou na usitai ia, ma faaaoga lelei le avanoa na o ai. A o le toatele lava lea e tutupu ai nei faafitauli, e le toe natia. E foi mai le tama na alu o fai le toalua o le isi tagata. Ia, po o le alu atu o le tama ua o ma le isi tagata ae tiai le toalua ma le fanau lea i inei. O faafitauli uma na, o lea tatou te taumafai nei e fofo ma ia fai le tulaga o le tautalaga ma le faamanatuga, ia mafai ona nofo lava le tama i inei ma fai ana atinae, ina ia maua lona tamaoaiga i Samoa nei. O le tasi ua le lua ta polokalame Tapuala ta te talanoa i le mea lenei. E le aoaia e Laupua Tamafaiga i le tatou atunuu e ala i manatu ma lagona o tagata e o i fafo e faigaluega i fafo. Ona o le naunau i le tupe vave lea. A o tua atu o le tupe vave lea, lea la ua tatou vaaia nei. O le mea muamua o le tele ia o le aafiaga mo Samoa i le atinaega o Samoa. O fomai, tausimai, o faiaoga, o leoleo, o le turisi, o le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva, 16, lea la savalivali i le 16,000 tagata o lea e ave. Ma e oo atu lava i le fuainumera lena. Ia, ona a lea, e le lalo ifo o le 200 tagata o se itumalo ua ave. A o tagata nei, o tagata nei sa faigaluega mo tatou i inei sa maua ai lava le tamaoaiga i inei. Ma le isi itu, o le manpower lea a le tatou atunuu. Sa galueaiina faatoaga, faigafaiva ma mea faapena. Peitai, tuusaoloto lava le alu a le tagata ia mo le momoliga maiga o le ituaiga mea lea, ona o le tupe. E foi sa vevesi ai lava fai agent. Uma ane ua ave e le agent tupe ae valiano le tagata faigaluega. Ma isi faafitauli foi o lea na tulai mai. Ia, ae o se mataupu tatou te nofonofo pea mo tatou vaai po o le a le tonu sao e tatau ona fai. O lea ua fai le tiute a le Malo, maua avanoa e faafaigaluega ai tatou a tagata, tatou atinae ma nonofo i inei. E ua faatu le tatou Export Authority. Fai lou maumaga, a maua lau 10 pusa talo i le masina po o lau 20 pusa talo i le masina, o lau tupe maua lena, a o lea e te nofo i fanua. O lau atinae koko, po o lau atinae ava, po o lau atinae mea fafaga ma mea uma. O le a le mea sili na e le o lou tigaina i Samoa, a o lea e te feiloai i lau fanau ma si ou toalua ma lou aiga. E se faafitauli. Ae tale lava la le mea faapea, ia o le tulaga faigata lena ua tatou vaai ai o le feiloai i le loimata maligi ma le loto faavauvau. Tulaga le talafeagai o le omai o nai o tatou tagata ua aumai tama liliu, ua iu le soifua. Ae pei o lagona na ma manatu na Tapuala o lo o taumafai pea le vaai mamao ma le silasila a le tatou faigamalo i le auala e foia ai, foia ai le toe tutupu o nei faafitauli faapenei. Aua o le mea sao lava ia, a tatou naunau lava o le a faatino le mea lenei mo tatou, o le toe atinaeina lena o Samoa lava ia itself. A o le a le mea lea e tatou te o e fai? Lea ua tatou o e ave le tatou ola atoa e atinae ai faatoaga, lafumanu, falefasimanu a isi atunuu. Ia, a o lo o tapena, o lo o taimi lenei o lo o tapena tulaga uma e tatau ai, a faapea e ave nisi, ae ave ma le talitonuga Tapuala, e manuia lelei. E matua manuia lelei ma faaauau. Atonu e aoga foi le latou toe taliu mai, ia ua omai ua fai nisi mea sili atu mo tatou. A o le faamoemoe lava ia o le Matagaluega ma tulaga uma, ina ia malu le soifua o le tagata. E vili mai ia te au se taiulu o le Ekalesia o lo o faia ni semina i le vaiaso lenei, ona o le faamoemoe tonu lava lea. Tupulaga talavou e ave ai le lapataiga e filifili oe, po o lou manuia i se taimi puupuu, po o lou manuia mo se taimi umi. E ala la i le mea lea ta te faasoa i le taimi lenei. Ia, na ou faamalulu lea i ai, Ekalesia, ona o le tulaga o lea e alu le fono, ae e talanoa pea latou i le uiga ma mafaufauga ina ia malamalama le taulealea i le aoga o le mea lea e uunai atu. Ioe, e faigata le amataga pe a atinae le faatoaga a le tama ma le teine lava ia. A o le taunuuga for the long run, Tapuala, e leai se masalosalo. Leaga lea ua faatino le tiute o le Malo. A lea ua faatino. Meafaigaluega, fesoasoani, faafaigofie ia isi tulaga tau tupe faatele ai pe a e manao ai, o maketi, ma mea uma e faafaigofie ai atinae, lea ua tapena. Ae a oo loa ina taoto lelei le taotoga sao, ona ou talitonu lea, tatou te le tau o i fafo. Tatou te le tau o i fafo. E maua i Samoa le tupe, ma maua le meaai i aso uma, aso uma. O le mea lava lena, o fea e laga i ai le lilifa o le atunuu ma lona atinaeina? Mea muamua o le taumafa, lona lua loa o le tupe maua. Ioe, e ui ina fai mai e tele le pasene o galuega o le unemployment, e le o sao le fuainumera lena pe a tuusao e faanumera uma i latou o lo o galue lava le tagata ia mo ia. Tulaga tau faatoaga ma lana faigafaiva ma ana tupe maua i vaiaso uma. Mea la na o unemployment e le o resitalaina, a la e maua tupe maua. Ma o tagata pito i sili foi na na lelei tupe. Aua e fai lava lau tala i le mea sa i ai. A manao nei lava le faifaatoaga e uu nei le 10,000, uu nei lava. Aemaise lea ua savali i le $100 le pusa, 22 kilo. Ia, na e fuafua lea i ai, 30 lava taga uu le tupe lena. Ia, e faapena atu se tala, ae ave le ta faamaisega i aiga, ia aemaise foi itumalo ma nuu o nai uso ua faiilagi le folauga. Talofa e i le faatali atu, ia mai fai mai toe 2 pe toe 3 aso. Ia oo mai, ia aemaise ai foi le aiga na sagisagi ifo i o la uncle e fai se taimi ae le i omai. Peitai, ia, tatou te tatalo pea i le Atua i lenei taimi tiga. O le a sese lava lenei loli le taavale o lo o atu ai nai a tatou tagata. E le fia sefulu afe taavale lenei motorway, ae sese ane lava le pa o le pau o lenei loli, tifa i le van. Ia, e tatou te le iloa, ae ua tupu le faalavelave. Pau lava lea o le faamaisega i taitoalua ma fanau, ia aemaise ia aiga, ia ma nuu ma itumalo. E tatou te mafaufau pea, tatou te mafaufau pea i le tulaga e tatau ai ona tatou tilotilo, e le toe foi mai nei malaga. Oi lava. Ae e le taugofie foi le soifua maimau. A tatou manatu, lea ua savali le 20 tagata. Ae masalo foi se tala faasolopito nei se poloketi faapenei o le ave o tagata i le atinaega o le atunuu. A value la le mea na maua mai ma value le mea lea ua tatou oo i ai. Ia o i ina e fua i ai le tofa ma le lumanai. Ioe. E tasi le ola o le tagata e toatasi, e le mafai ona kava ai le fia o atinae ua maua mai. E le mafai e tupe ma tamaoaiga ma ni manuia na maua mai i le tasi le soifua maimau. Ia lea ua le tasi, ia a lea ua 20 ma ona tupu. O se mataupu tatou te tau fai mafaufau uma i ai. O na i ina le tofa ma le faautautaga i nuu ma afioaga ma aiga, taimi tatou te faamau faailogaina ai se faaiuga sao, leaga e pule lava le sitafu nei i le la o lona vaa. Taofia foi le aiatatau ona ua leai lava se isi option. Ia lea ua faaali atu, ua tapena e le tatou faigamalo nisi auala e maua ai lava lou tamaoaiga ma tupe maua ma mea uma e mafua ai ona e fia malaga i fafo, ia a o lo o e soifua pea ma e ola faatasi ma si ou toalua ma si au fanau ma lou aiga, ma tatou feola i le siosiomaga saogalemu. Malo, faafetai. Ia, ua faafofoga lo tatou atunuu aemaise foi aiga faanoanoa, lea ua aumai le tanoa i lau Afioga e tusa ai o le faalavelave. Ae o le ta taimi faatulagaina, o le mea mulimuli lava lea lau Afioga, o lea o lo o faagasolo le talanoaina o le teuteuga o le Faavae, aemaise Tulafono, ia, aemaise lava le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le mea matautia lau Afioga i finagalo o nisi, e faapea mai lo latou taofi, sa tatau i le faigamalo ua tulai mai nei, faagasolo pea le Tulafono lea ua i ai, se i vaai po o a ni faatatamai e tulai mai. O le mea matautia lau Afioga i le Taitaifono po o lau Afioga i le Minisita, e foliga mai e manatu mama le lafoga lea, o le atunuu e ave e test ai ni Tulafono. O le a se taofi o lau Afioga i le Taitaifono? Aua ou te iloa e le faigofie ia outou le mafuaaga ua ala ai ona toe faasolomuli mai ina ia toe teuteu lelei le Tulafono, aemaise lava Tulafono Faavae e aafia ai aiatatau o tatou tagata. Ia, ou te talitonu ua faafofoga le atunuu, ma ua maimoa foi Samoa i taualumaga o le Fono. Leaga lava ia o le Fonousu a le atunuu, ia e faaali lava finagalo, ma e le alofia ai le faaaliga a le Malo. E pei ona saunoa ai le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Tamaitai Minisita o Faamasinoga, le mafuaaga ua toe tapena ai Tulafono nei. Tapuala o le upu tuusao lava, ana lelei le tapenaga o le suiga o le Tulafono o Fanua ma Suafa mai le 1981 i le 2020, e leai se tatou toe pisa faapenei. Moi lava. O le upu sao lava lena. 1981, 7 tausaga na tapena ai ma na atoa. A aumai nei faamaumauga o le tapenaga na, na oo i atunuu i fafo na o i ai le Komiti. E tapena, e tapena le oo popo o le Tulafono Fanua ma Suafa 1981. Peitai o le tapenaga o le 2020, tele ia o lape na i ai. Tele foi faafitauli na i ai. Aisea? Ua tuu le alafua e tatau ona tapena ai le Tulafono, a ua fai lava le finagalo o le faigamalo. O le upu sao lava lena Tapuala. Ae vaai nei toatuga sa i ai, na matuai tele le vevesi. Tele i latou na fautuaina le faigamalo, taofi. Taofi suiga o faavae, taofi le toe teuteuga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Aisea? E le i taitai ona lava le tapenaga e tatau ai ona sui le Tulafono i le mea lea e finagalo i ai le faigamalo lea na uma atu nei. 2016 na amata ona tapena mai ai le amataga o faatalatalanoaga. Na amata le tapenaga o le Komiti lena, o le faaleleia o le Ofisa o Faamasinoga e ala i totogi, o tulaga, o alauni, o faamanuiaga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia ma le tapenaga o nisi tulaga o mea uma e fai ai latou galuega. Ona avatu lea o le tusi a le Komiti lea na filifili e le Faigamalo e ave i le sa Faamasino Sili, tulou lava foi le Afioga ia Patu Tiavaasue Falefatu Sapolu, ma le Faamasinoga i le taimi tonu lena o la e ulu ia le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ia Patu Tiavaasue, e aumai sona finagalo i le mea lea ua fai atu ai le finagalo o le Faigamalo. Peitai, na matua aumai lava le tusi a le sa avea ma Faamasino Sili i le taimi lena ia Patu, e tau mai i le Ofisa o le Palemene o i ai le Komiti Faapitoa lea na tapena, e le o mai i le mea lea ua manatu atu ai le Palemene. E taatia mai pea i ai se taimi, ona tapena lea e latou le mea tonu lea e mananao atu ai i tulaga tau le suiga o Tulafono ma le suiga o le structure fou mo le Faamasinoga. E le gata la ina aumai le tusi, ma aumai ai ma le upu lea, solitu. Ma aumai ai ma le upu lea, e sa, sa, sa se faamaumauga a le Faamasinoga. Na aumai le filifiliga a le Komiti lea. Ioe, o le taunuuga lena na taunuu i ai le faamoemoe lea. Ae emo ane le faataunuuga o le lipoti lea na fai e le Komiti lea, ua liliu atoa ai loa ma le suiga o Tulafono. Liliu atoa ai loa ma le suiga o le faavaa ma le faavae o le Ofisa o Faamasinoga Maualuga a Samoa, o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Leai ma se mea na toe lotea i ala i faamanuiaga i totogi, taavale, ofisa, alauni ma le structure lava ia mo le faaleleia le auaunaga a le Malo, aua o le va faafeagai ai lava ia, o mea na e oo i ai le pule a le Palemene ia ma le Executive. O le faiga lelei o totogi e tutusa ai ma le faiga o totogi a tagata lautele o le Malo. Peitai, ua le faia le mea lena, ae liliu loa sui uma loa ma le Tulafono. Uiga la na Tapuala na matuai tetee i ai le sa avea Faamasino Sili o le tatou Malo. Ioe. Ma le Sosaiete Loia. Ia, e le gata la i le sa avea ma Faamasino Sili, a na matuai tetee mai ma faamasino uma lava a le Pulega o le Faamasinoga. O le mea muamua lena. Mea lona lua, e i ai foi nisi sa faigaluega foi i le Ofisa o Faamasinoga, o loia foi nei ma faamasinoga, le au faamasino mai fafo sa fai ma hire mai e le Faamasinoga a Samoa pe a ua manaomia fesoasoani. Ia Justice Laisa, te manatua foi, tasi lena tusi, tasi lena tusi ogaoga na aumai. Ioe, ia o le isi vaega, ia, o latou foi o jurisdiction, judiciary jurisdiction, faipaaga ma le tatou Ofisa o Faamasinoga. Ia foi le latou aumai o le latou tuualalo i le Malo, faamolemole, e aua e le fetaui suiga ia lea o le a faatino. Ona o le latou matau e le ogatusa ma le mea o lea e taoto ai le faavae o le temokalasi ma le Faamasinoga a Samoa ua uma ona taatia i lalo o le faavae. Ia, ma loia, lea sa e silasila i ai i loia. O a upu ia na fai i alii ma tamaitai loia, ia tulou lava, le iloa se mea, latou te le iloa saofaiga a nuu ma afioaga, latou te le iloa le tu ma le aga faa-Samoa e fai ai mea nei. Ia, ona tatou alu ai loa lea i le mea lea na fai, ua fai faamalosi loa. Sui. O tagata le Malo. Sui. Sui ai e faaaoga i ai e laitiiti lava le mea na aumai e tau faamuamua mai foi lele. O le tuuga i totonu o le mea lea o le faavae i le Atua Samoa ma lana tu ma le aganuu. E taua la le suiga lena. Taua tele. Leaga ua oo mai le taimi ua tatau ona tatou tuua i totonu le mea lena e faataua ai tatou tu ma le aganuu, ia ma le tulaga o le faavae i le Atua Samoa. Pe afai e le i totonu o le tatou faavae, aua ana tuu i totonu le mea lena i le amataga, E le, e le faatutoatasia tatou. Te manatua le tala lena lea sa momoli mai tusitusiga ina ua talanoa Malietoa ma Tupua. Fai mai le Malo Aufaatasi, e le tuua i totonu leaga e faataua le aia a le tagata e toatasi. Samoa e i ai le aia toatele o le pule mamalu a alii ma faipule. O le tala a Malietoa ma Tupua na fai, tatou ui ai i le auala lea fai mai le Malo Aufaatasi. A alu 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 i tupulaga fai mai o le atunuu, a ua mafai na latou sui e tuu loa i totonu le faavae i le Atua Samoa, tuu loa i totonu. E pau na o le suiga lelei na ou loa, faataunuu ai le suiga lea. Suiga o le faavae 2020. A o isi suiga uma, e pei na faaataata mai le mea lena e fai ma puni tani matagi. A o tua uma, ia, o le liliuga la lena lea na tatou vevesi ai loa. I le matau la i felafolafoaiga a le Palemene, ia, ua upu foi ua alu le upu a pe 80+% ia le tulaga o le atunuu, o le maliega o le atunuu. Ia, Tapuala, e le i i ai se faatalatalanoaga muamua ona fai lea o le Tulafono lea 2020. Sa ou toe oo nei i tai i le Ofisa ma ou toe fesili i ai, pe sa i ai, leaga na matou felafoai ai, pe sa i ai se consultation ae le i faia le Tulafono 2020. O le upu na aumai, e leai se mea. Tasi lava le mea na fai o le Komisi Suesue. O le Komisi Suesue na fai ai le faatalatalanoaga e uiga i Faamasinoga o Fanua ma Suafa. A o se upu consultation ma le atunuu, e leai se mea. E la sau faamalamalama, e sau faamalamalama i le taimi lea na ou fai atu ai. E toe o atu le Komiti Faa-Palemene i tua i le atunuu, ua uma ona fai le faatulagaga o le Tulafono. Tulafono. Ua uma ona fai aulape o le a teuteu. O a la manatu o le atunuu o le a toe aumai, leaga o le mea e fai i le process o so o se Tulafono, e muamua fai le tofa a le atunuu. E muamua faatalanoa. Pei la o le mea lea na toe fai nei. Pei o le mea lea na toe fai nei i le toe suiga lea ua sui ai ia, na amata mai le 2022, 23, lea ua 24, lea ua faatino ai le tulaga o lea ua manatua lea faatoa faitau, lea faatoa fai le faitauga faalua. Lea la ave i komiti faatoa omai loa lea o le atunuu e fai finagalo. Lea faatoa fai i, a o le mea lea na tupu, na uma le faitauga faalua, a faatoa o i tua. Tusa ua uma ona tapena le Tulafono, ua uma ona tapena aiaiga o le Tulafono. Ia faatoa toe o e toe aumai, faatoa aumai e loa lea i totonu o le atunuu e faitau faalua, a ua uma ona tapena. E pei o le tulaga lena Tapuala ua feeseeseai ai manatu ma lagona i ina. Ma o le mau lava ia ua umi lenei vaiaso o talanoa. O le mau lea ua aumai suiga ia ua aumai i le taimi lenei, o lea ua malilie atoa i ai le atunuu ma le Ofisa o Faamasinoga. La foi ua toe saini uma mai ai Faamasinoga, alii ma tamaitai o le Faamasinoga ua latou taliaina suiga fou ia lea o le a fai. Masalo na o le fa suiga tetele o le faavae ina ia mafai ona faatulaga le gaoioiga o le Tulafono lea o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. I le vaai la Tapuala i le tulaga lautele, e le mafai ona alofia, leaga e tatau lava ona toe teuteu le Tulafono. O lena upu, tulou lava, o se upu manatu mama tele i le taua o le Tulafono. E le test ina ni Tulafono pe lelei pe leaga i le atunuu. E tau. E le tatau ona ave a avatu lava e lelei leaga faitalia pe faapefea ona fai pe faaauau pe leai. E leai. Ave mea atoatoa ua tapena lelei. Ave Tulafono ua uma ona i ai le maopoopoga o le mea lea e lelei i le atunuu. Ia ua tele tupe alu, tele taimi alu, tele talanoaga ma alu, tele vevesiga ua fai, talu le lē tapena lelei. Ia ui la i lea, o le aso, o lea ua tuu atu ai nei i lima o le Komiti. Ioe, e pei ona ou fai atu muamua, e muamua o muamua le Matagaluega. O le Matagaluega e muamua lava o faatalanoa le atunuu. E muamua, muamua ona o faatalanoa le atunuu. Ia ona omai loa lea tapena, fai pei o le mea lea ua fai i le taimi lenei. Lea ua maea ona tapena, ia lea ua ave le Komiti. Ia ona aumai loa lea e final le Tulafono. Ae pei o lagona lava ma manatu, e le tatau ona toe tupu nei mea. Na foi sa e vaai atu lava i le taumafai i lena taimi i le luluti o le taumafai, e aua le faatope laua a tatou mea nei o Tulafono e taua mo le atunuu. Aemaise lava, ia lea lava e pepese ma alalaga uma le Maota, o measina, o mea e augatupulaga lona aafiaga, ia ma mea e tilotilo ma mataitu, o le faasinomaga, ma utamaliiaga, o suafa, ia aemaise ia meatotino a aiga. Ma e tatou te au i le tauola, au i le fagota. E le faapea e leai se isi, e leai se Samoa e leai sona faasinomaga. O fea lava o le lalolagi lenei e maau lava i le vai. Ma e o fea lava e agai i ai e toe foi lava le vai i le mea na tafe mai ai. Tulafono la lea e tatau ona tapena lelei. O le tapenaga la lea ua sau Tapuala, o le tapenaga ia toe taatia lelei Tulafono. Ina ia malutao, ma malupuipuia, ma ia filemu mea uma mo le agai i le lumanai mo si o tatou atunuu. O lea la ua aumai le latou tofa nisi o sui na agiga le saunoaga lea faaauau pea ona e leai se taeao. Ae a matau i ai i faaiuga o le Faamasinoga lea ua aumai i le va ma le sa avea ma Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o le tali lea o le Tulafono lea. O le aafiaga lea o le Tulafono lea 2020, lea ua toe alu ai lenei lata i le miliona le tupe a le atunuu, o lea ua toe totogi i le sa avea ma Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le a se finagalo o lau Afioga? Aua o lea na matau atu i le lua faamalamalamaga ma le Palemia, o le Tulafono lea lea e mafua ai le faavae, le faaiuga lea a le Faamasinoga. O mea na e leaga o mea faatatope. E sa apaapa atu lava, fai le Tulafono afaafa, e le uma ona faatino isi vaega. Lea la e i ai le vaega lea na aafia ai le Afioga i le Peresetene. Ma e Tapuala, tatou te le i oo i le loloto o le Tulafono lenei. Lea ua aafia ai le sa avea ma Peresetene, aafia ai le ma le sa tusia le Tulafono, aafia ai ma le sa failautusi o le Fono o le Palemene. Aisea? O gaoioiga uma e faatopelau o le Tulafono. Ma e o lea o le a tatou o atu lava i le loloto o mafuaaga na tutupu ai mea ia. I le taimi lenei, ana o au o le itu le la, tatou alu i le agai i luma, aua e suesue pea. O le finau umi mai i le mea la e naunau e tumau i le mea na latou naunau ai, e le mafai e le faigamalo ona faatumau, o lea e faaletonu le Tulafono. A lea ua gau le 700+ afe, ona e tatau ona totogi le sa avea ma Peresetene o le le atoa o le Tulafono. O ai le lape? Lape le Tulafono. O le le mafai ona faatinoa le Tulafono, e le mafai ona faatino. Faafefea mataupu na tutupu i le Ofisa o le Fono i le faaaogaina o le saini a le Ao o le Malo? O ai na faia na mea? E taatia i Paga lena mataupu. Le mataupu lava lea e fai soo Tapuala, ou te manumanu i le faaaogaina o alo o le atunuu. Ia, moi lava. Tulou lava, tulou e le e faaaloalo se tala leaga o alo o le atunuu. Aafia atu ai, tulou lava. E malamalama lelei i le sa avea ma Peresetene o le Faamasinoga, e foi sa ma faigaluega i le fia tausaga i le Ofisa o le Fono. Tele ana galuega lelei sa fai. Tele lana galuega sa faatino ai mea uma la, o le taupulega ma le tautuaina o le Ofisa o le Fono. Ia, a o le a? Faapena foi le sa avea ma Failautusi o le Fono. Leva ona tautua Tiatia. Leva. Tautua matapalapala i le Matagaluega. A o le a le mea lea ua i ai? Ua aafia o mea ia. O lea foi sa tusia le Tulafono Sale Law Reform, fetalaiga ia Teleiai, ia, o le loia muamua lena na ou taumafai e avatu i tai e fai ma ou loia a o Fofoga Fetalai i le Maota. Ia, ua e silasila i le mea ua fai, Tapuala, ia, e oo foi, e foi sa Loia Sili i le Malo. O le faaaogaina, faaaogaina o le malosiaga faatonu sese ai nei alo o le atunuu. A lea tatou te vaaia, a lea tatou te vaaia i ataata. E au te pisa ai pea au ia o le upu lea, a lea na ou fai atu e, ana sao le faatulagana, e leai ma se tatou vevesi. Leai ma se tatou vevesi. Ia o le mea la lea tau o le faaaogasese o le malosi. Abuse le power. A foi lea ua taunuu ai i. E tiga na vina mai le Matagaluega, e le sao. O faamasinoga o latou e handle ina le mataupu. Ae fai ia. Tiga na viga mai i latou o lo o i ai le tomai tau Tulafono, ae fai lava. Tiga na vina mai le Ofisa o Loia latou te tausia le Tulafono, ae fai lava. O le a la le mea lea ua tatou taunuu i ai? Lea ua tatou toe o e toe fonofono le mea lea, aua o le mea sao lava lea, sa tatau ona tatou taufai oloolo pito vaa uma, ae le i siia le vaa i tai. Ia lea la ua pisa nei, talofa e i o tatou matua na faia le faavae, tatou faafefea le tofa. E leai se itumalo e leai sona sui. E sa ou tolaulauina uma lava taimi o road show o le FAST. Tofu lava le itumalo ma le sui faavae. Ia ua foliga mai o lea faatoa sui e le Faatuatua i le Atua Samoa e tasi le faavae. Leai. Suiga ogaoga ia na fai nei, lea foi e pisa ai nei i le mea foi lea o le aveesega uma o mamalu ia ma tulaga o Tama a Aiga ma le Ao Mamalu o le Malo. Ao o le Malo. O suiga ogaoga na, suiga ogaoga na, na foi sa tatou matau ai i upu. O a upu na fai? E le i lava le malamalama o tuaa na tusia le faavae. E sue mai lava le kilipi lena e tatou te molimau ai i le mea lena. Ia, a o lau sau lauga i le taimi lenei ua misi alofa i toeaiina, ia ua galo upu na sa fai. Ia, a o lea lava e apaapa atu i le taimi lenei, tatou omai e fai faatasi le mea na malepe ai le Faamasinoga a Samoa. O le mea sao lena. Ua uma ona fai le Tulafono, ae le mafai ona faagaoioi. Ma o le tuualalo foi lena. Puala, o le taimi lenei, o le taimi o le tuufaatasi e fau le mea lea ia mautu. E le iloa po o i tatou e muamua taeao, a o lenei lava e tau faatulaga le faavae o le Faamasinoga a Samoa, aemaise ai le mea lea tatou te tapisa ai, Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Moi lava. Afai la tatou te alolofa moni i le atunuu, omai loa e faaali sao mai finagalo, tapena ai le Tulafono ina ia mapo ma malu, fesoasoani i le Matagaluega ina ia mautu ma lelei se taunuuga, se taunuuga aua le pasiaina o le toe lauliliuina o le Faavae, ia atoa ai ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma le Faamasinoga Maualuga a Samoa. Ma e i ai le upu foi lea e masani ai le aumatutua vaeatu lau Afioga i le Taitaifono, tainane le faafofoga mai a le atunuu. E lelei le fofo o le pau manu e le i papala. Aua afai e tuu pea e faataunuu le mea lea e finagalo i ai ma fetosoai pea, ia, e tele lona ogaoga i le lumanai. Lau Afioga ona o le ta taimi, manatu foi nofo ai Olo o lo o i ai nisi o fuafuaga a lau Afioga. E le uma lava le fia talanoa ma le fia faasoa, ia e paga lava lea, ia, tatou te taliu ae popoe, o lo o i ai foi nisi o fuafuaga e le gata o lau Afioga, ia faapea foi le televisa a le tatou aiga, le EFKS TV. Na o sina faailo mai lava le faamoemoe o le faigamalaga a le faigamalo a le Vaega Faaupufai, ia aua o lea ua matau atu, ia ua faitau masina, faitau vaiaso mo le taamilosaga i totonu o le tatou atunuu nei pei o Niu Sila, Ausetalia ma le Malo tele lau Afioga. Tauluga ai lea o le tatou polokalame. Ia, faafetai Tapuala. O le auga autu o le faigamalaga lenei, o le feiloaiga ma tatou aiga lagolago i le lalolagi atoa. Amata i Ausetalia, Amerika, Niu Sila, ia, Hawaii ma Amerika Samoa. O le mea o lo o lala ma papaaao ai le lautele o le tatou atunuu. Tatou uma o e na lagolago mai i le atinaeina ma le faamautuina ia ma le fatufatuina le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E le faagalo Afia i si ona vao, i le paia ma le mamalu maualuga o Samoa o lo o taape le lalolagi atoa. Nofo a faafeagaiga, so o se fatafaitaulaga, ia aemaise foi le paia maualuga o tulaga tofi e malu ai le Ekalesia mai tovine eseese. O taeao e fia nai Mataniu Feagaimaleata, Faleu ma Utuagiagi, Malaeola ma Nafoaga ma isi taeao ula e fia o Samoa, Ekalesia Kerisiano uma. E gata i lea, le paia aua Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga i le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, itumalo uma o Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. O le faamoemoe, ua matou manatu o lea ua aulia le 4 tausaga talu ona faatuina le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ma ua taunuu i le afa o le Nofoaiga talu ona filifili Samoa, ia, e tauave e le Aiga o le Faatuatua le Atua Samoa ua Tasi Faigamalo. Ua manatu ai e fai se malaga taamilo e tatou te faamanatuina aloaia ai le 4 tausaga, ia ma fai se feiloaiga aloaia o tatou aiga, tatou te faasoa ai, soa le pule. E le gata ina tatou feiloai i le tulaga o le tatou aso fanau, a o le avanoa lenei, po o ai e avanoa atu, po o le Afioga i le Tamaitai Palemia, po o Minisita, po o au nei ma le Komiti, a ia maua le laolao e tatou te talanoa ai faaleaiga. O le manulauti i le amataga o le foafoaina o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e fesilafai, feiloai, faafesagai ma fai upu ma tala. O lea sa alu i Samoa nei e tapena ai le manulauti o le isi faiga filifiliga mo le lumanai. Ia, e tapena ai le tofa ma le faautautaga, po o a mea e silafia e le atunuu e lelei lona atinaeina. O le mau faavae o le upu lena Tapuala, mai le 100% o mea uma na tapena mo le nofoaiga lenei, viia le Atua, ua toe lava o ni aga ona faamaea uma lea o mea uma na tautino e le atunuu. Samoa, a aumai lau faatuatuaga, o mea ia o le a matou o e faaauau ai le tautua, tautua ai Samoa. O lea lava la e faasolo, totonu o le tai tausaga ma le nai masina lea e totoe o le nofoaiga, faasolo pea seia taunuu fuafuaga na tapena. Ae mo le paia ma le mamalu o Samoa uma o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, o lo o fai pea le taulagamu o le lafo mai o tupe aua le tautuaina o le atunuu. O le amanaia lena o lou sao o le malaga aloaia atu o le faigamalo e ala i le Vaega Faaupufai, e tatou te feiloai ma nutimea ma fai upu ma tala i le tulaga aloaia. Ma o le fuafuaga lena. O le masina nei o Oketopa e amata ai le faamoemoe i Brisbane, ia ona omai ai laia i Melbourne, ia o ifo ai laia i Canberra, a o lea ua valaau mai ma Sydney, feiloai e faaiu ai taualumaga o le faamoemoe mo Ausetalia. Novema atoa, ia o lea ua tapena mai le tatou mafutaga i LA, tatou o ai laia i Alaska, ia tatou mai i Utah, o mai foi lea i Seattle, ia ma toe agai mai ai mo le faamoemoe ana i Honolulu ma omai i Samoa. O le tulaga i Niu Sila, e amata i le aso 29 o Novema, ia ma agai ai laia i lalo i Kalaisitete ma Wellingtone. Tutuila, o lata mai, e i ai le taimi e faataunuu ai e le i gase le la o lenei tausaga. A o le faamoemoe autu lena, Tapuala, e le gata ina feiloai, ia ae saili ai foi nai sailiga seleni e tapena ai ia le tulaga o le faamautuina o le nofoaga tutotonu o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Tatau ona tapena lona anofale i le fanua, o le maota, o mea e gase i ai ana fonotaga ma mea uma, faatino ai le faamautuina. Aua e le fai mo matou i le taimi lenei o lo o tulai i le tofi. Voilà, e faaauau pea le tapenaga o nei e fau ai taeao, ma o taeao e fau ai foi le lumanai. Tau lava na lava tapena ina ia uma atu foi le taimi ma lo matou foi valaauina. Ia ae tulai mai foi fanau o Lalovaoa, o e o lo o filifili tautua le atunuu e ala i upufai o Malo, ia e faaauau ai pea le taualumaga o le galuega. O le mafuaaga atoa lena. Ma e tatalo atu ai itumalo uma, vaavaai ifo i luga o upega o faamatalaga, e valaau atu. E le faapitoa foi manu ia tasi i itumalo e 35 o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O ai lava isi itumalo o lea tou te silafia le galuega a le faigamalo o fai atu i o outou itumalo, tatala lava le avanoa. Filifiliga e le faapea e faapito le tulaga i le lea itumalo na o le 35 lea i lalo o le vaavaaiga a le faatuatua. Tala foi le avanoa, e i ai foi sui o le FAST i totonu o itumalo na, o lo o i ai sui o le HRPP ma o lo o o agai i le HRPP. A o ai sui o le FAST o lo o i totonu o itumalo ia e atoa ai le 51 o itumalo, tatala le avanoa, afifio ifo, tala ifo aao, tatou fiafia faatasi. Ia, pei o le faasilasilaga lena Tapuala o lenei itula o le afiafi. Ia, momoli atu le faafetai ma le faamalo maimoa mai a tatou paaga masani i atunuu mamao, tatou televise faasalalau foi o le tatou Soalepule, o le TV o le tatou Ekalesia EFKS, ia alofa alofa atu ma momoli atu le faafetai tele ona o le tatou polokalame faatulagaina se i talatala foi ma falo le fala aua taualumaga o mataupu uma e le o fia silafia e lo outou paia ma lo outou mamalu. Ae alofa tele atu faasausauga a Samoa, alaala ma papaaao i tafa e fia o le lalolagi, faafetai le maimoa mai. Momoli atu foi moomooga alofa i le paia ma le mamalu o Samoa o lo o maua mai foi lenei faasilasilaga i luga o le tatou televise i lenei itula o le afiafi. Faamalo atu, soifua manuia ma le lagi e mama. Momoli atu foi le faamaisega aloaia i alo ma fanau ua faiilagi le folauga ona o le malaga a le maliu ma le oti e na aafia faalavelave. Ia, silafia e le Atua mea uma. Ae toa ai foi ma nisi o le atunuu o lo o ufitia i le ao pogisa i lenei itula o le afiafi, ia faamaise atu foi le Atua. E momoli atu faamaisega faapitoa i le foi sa tu i Matagiolo malolo manumalo, susuga i le faafeagaiga ia Utufua Naseri, ia, ua valaau i ai le Atua. Se tasi foi o tama ua loa lana tautua, e le gata foi i le tautuaina o le Ekalesia ma mea sa galulue ai i Apia, ia, ae o lona foi sao i le tautuaina o le Ekalesia. Ma e manatua pea, manatua pea lenei taitai o le Ekalesia. Tasi lenei failauga lelei. E ta te look forward lava pe a oo atu ia Utufua o lo o tapena aua le upu o le aso. Ia, faafetai mo galuega lelei uma, aemaise foi Paolo Magafa, aemaise le faletua ma le nofo a alo, ina ia manuia le faigamalaga. A o ona faiva alofilima, ia e manatua pea lea foi auauna taua. Ia manuia le faigamalaga, Reverend. Tatou tatalo pea i le Alii tatou feiloai i se aso. Ia atoa ai ma nisi uma o le tatou atunuu ua le maua, malaga a le miliu ma le oti i lenei vaega o le aso, faamaise. Faamaise le Atua i le malaga ae tatou toe feiloai pea Tapuala. Faafetai mo le tatou polokalame, faamalo foi lou onosai mai. Le va i vasa ma va i maila e fia. Ia, a o lo o nanau mai pea lau Afioga i le Fofoga o le tatou polokalame, aua le tatou faaauauina o le tatou valaauina. Manuia tele le afiafi, matou alolofa tele atu, faasoifua mai manuia. Alo, alo le tanoa i lau Afioga. Pei lava ona malie le saunoaga aemaise le faamaisega. Ia, manatua foi o le suiga o le toeaina penisione sa avea foi ma Taitaifono i le Ekalesia i tausaga ua alu, ia ae talofa e ua fuli mai lona tua. Ia, le atunuu e, lele ua taoto a fatu ati, ua taoto foi faapaaga o tia tautiaga le saunoaga ma le tanoa faalele, Afioga i le Minisita, a o le Afioga foi i le Taitaifono, o le Sui Taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, Susuga i le Laulele Malietoa Leuatea Polataivao. Ma e i ai le talitonuga, ia, ua to le fale o tautai, ua maua sou finagalo ma se malamalamaga i nisi o mataupu na laga i le tatou polokalame. Tatou toe feiloai i le vaiaso fou. Manuia le faasauga a le atunuu i lenei tauafiafi, manuia foi le faaiuga o le vaiaso. Faafetai le tautua le EFKS TV, faafetai foi i lau Afioga i le Minisita mo le Tali Valaau, aemaise foi le Fetalaiga Faamoe ma lona Ofisa mo le galuega fita o lenei afiafi. Manuteleina lau faasausauga Samoa, e le gata i Samoa i totonu o le tatou atunuu, a o e o lo o ee ma papaaao i tafa e fia o le lalolagi. Faasoifua ia ma ia manuia le po. Alofa atu Tapuala, manuia le afiafi. Faafetai. Faasoifua ia.